ТӀаккха асар шу пурбанца хьала а гӀаьттина, дозаллица, кураллица а доцуш, таханлерчу дийнахь вай дайша лелийна духар хаза ма хилла керста наха лелийначу духарал. Таханлерчу дийнахь шаьлтана тӀехь куьг далуш, осал къамелаш вовшашца нохчийн къомо дина а дац, я вовшашка дайтина а дац. ХӀокху герзо, хӀокху тӀедиллина долчу куьйго вай сий лардина. ХӀокху шаьлтана тӀехь лелош долчу куьйго хӀинца пӀераскан дийнахь вайна хьехам бира хӀокху вай имамо. Зударий сий ларделаш, зудберий сий ларделаш бохуш. Оцу зударий, зудберий сий лардеш герз хилла хӀара, вовшийн ларам беш, оьхьаза дош ца ала, ша санна къонах шена дуьхьал вуй лаьтташ верг хаийта. Оцу кепара ас со нохчи ву бахарх, сайн нохчийн сибатца, айса лелош долчу гӀиллакхашца, оцу нохчийн Ӏадаташ тӀе, хӀокху бусалба динца дӀахӀоьттина долчу вай ца гӀоьрташ, тӀаккха вай дуьззина нохчий ца хуьлу, вай дум бохур ду. Хьан гӀиллакхца, хьо мила ву аьлча, нохчи ву аьлча, хьуна тӀехь нохчийн духар ма дац аьлча, ала хӀума а ма дац вай кхечу къомах волчу стаге. Ну, суна хазахеташ цхьа хӀума ду. Оцу кегийчу наха хӀинца хаза тӀедухуш долу нохчийн тегна долу духарш, дӀатуьллуш йолчу песаца, таханлерчу дийнахь вай доьхкарш ца дехкахь, кхана тӀедогӀуш денна, шуна хӀара дуй хаийтар, вай духар бертахь дуй хаийта, хӀара довха дуй хаийта, хӀара лело дезий хаийта, шуна гӀиллакх хаийта, таханлерчу дийнахь со валлий аьлла. Оцу масална, тӀаккха хӀара кураллий, дозаллий бусалба стагана хьарам дина долчу хӀуманца лело мегаш дац, кураллий, дозаллий вай ца оьшу. Масаллина таханлерчу дийнахь воккхачо жимачунна цхьа хӀума ахь хьалха дӀа ца хьехча, оцу ца хууш волчу жимачуьнгара хьадеха вай йиш йоцу дела, таханлерчу дийнахь дӀадала деза, кхана хьадеха атта хилийта, цундела оцу тӀедоьгӀна ду шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла шу. Амин.